Башҡортостандың данын күтәргән, халҡыбыҙҙың киләсәген ҡайғыртҡан бөйөк шәхестәр бик күп. Уларҙың береһе — Фатима Мостафина. Ҡыҙҙар, егеттәр ул турала белә микән? Кем ул Фатима Мостафина? Фатима Мостафина ул ғалим, беҙҙең мәктәптә асҡан. Мин уны яҙыусы тип уйлайым. Бәлки, ғалим, уҡытыусылыр? Белмәйем. Мин беләм, ул мәғариф фән министры. Ул мәктәбендә мин торам. Башҡорт теле көнөндә Фатима Хәмит ҡыҙы Мостафина тыуыуына 110 йыллыҡ юбилейына арналған фәнни-ғәмәли конференция үтте. Был конференцияға Башҡортостандан, Рәсәй Федерацияһы төбәктәренән генә түгел, хатта Силәбе, Ырымбур, Удмурт республикаларынан да ҡатнашыусылар килеп еткән. Сара сиктәрендә Фатима Хәмит ҡыҙы Мостафина тормошона һәм ижадына арналған Башҡортостан Милли архивы күргәҙмә ойошторған. Сара барышында «Тамыр» балалар һәм үҫмерҙәр телеканалы «Атайсал беҙҙекеләр» проекты сиктәрендә төшөрөлгән Фатима Мостафина тураһында йөкмәткеле һәм ҡыҙыҡлы документаль фильм күрһәтте. Һиңә был фильм оҡшанымы? Эйе, был фильм миңә бик оҡшаны. Мин үҙемә күп мәғлүмәт алдым. Фатима Мостафина тураһында күберәк белдем. Ул Башҡортостанды күтәргән, беҙҙең мәктәпте асҡан. Ундай кешеләрҙе беҙ оноторға тейеш түгелбеҙ. Ситтән тороп ҡатнашыу этабына барыһы 600 эш килһә, уларҙың 100-ө генә йомғаҡлау этабына сығыш яһаны. Конференция дүрт номинацияла үтте. Башланғыс синыф уҡыусыларының яҙған иншалары, ҡул эштәре, төшөргән һүрәттәре баһаланды. Бишенсе-һигеҙенсе класс уҡыусылары тикшеренеү эштәре менән сығыш яһаны. Туғыҙынсы-11-нсе класс уҡыусылары үҙҙәренең проекттарын күрһәтте. Ҡатнашыусыларҙың барыһы ла диплом менән бүләкләнде. Еңеүселәр ҙә тиҙҙән билдәле булыр. Сараның әһәмиәте билдәле педагог, ғилми хеҙмәттәр авторы Фатима Мостафинаның исемен мәңгеләштереүҙә. Фатима Мостафина һымаҡ шәхестәр булғанда Башҡортостан сәскә атыр, алға барыр. Ошондай бөйөк кешеләр тураһында белер кәрәк, дуҫтар. Әминә Билалова, Ринат Кашапов, Тау-Тау хәбәр өсөн.